lagida. Hello, Mising réngam appíngém kumríksudung ngo Mondip Pegu YouTube channel sok viewers appíngém odokké, silo appíngé kindu pa ngolukké Mising Odokké guys, ngo silo mane siloké Taburam Taid, ngolukké agom migom Taburam Taid sir ké mane meeting so odokké dí dula tomang karon ngolukké college délagom mane ager dungku, émpila time besi ko robol dula tomang. Odokké silo ngolu gídak kubong, odokké sogolo video dém ending.